Halo, jadi kali ini kita mau mancing lagi di cafe Restu Simbok. Kali ini kita mancing harian. Untuk tiketnya hari ini Rp30.000, start mulai jam 8 pagi sampai jam 3 sore. Untuk kali ini kita coba pakai umpan telet lain yang 04 sama esennya yang Patin spesial. Kita main 3 tetes saja. Oke.